Salam hore, Om Swastiastu. Halo sahabat STI Bali, mawali malih sareng titiang Kucita Dewi, tetap dalam program acara OR, Obrolan Rumah bareng Kucita Dewi. Kali ini Kucita sudah berada di Desa Singapadu dan tentunya akan mewawancarai seseorang yang sudah lama sekali tidak pernah bertemu dengan saya, dan kebetulan beliau adalah seseorang yang pertama kali titiang ajak nari ngelucu. Siapakah beliau? Dan sebelumnya, sebelum kalian tonton video ini lebih lanjut, jangan lupa kalian subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. So, langsung aja kita bakal ngobrol bareng sesepuh kita, Sangge. Yeay. Mula harus sesepuh, oh. Mula harus ceria gitu pembukaan. Iya. Iya, iya. Iya. Ya, sebab ya, harus ceria, harus keren. Pokoknya raga tuh harus happy, karena menambah imun tubuh. Pas, benar. Meningkatkan imun tubuh. Iya. Aduh, halo. Sangge, halo. Niki wajah aslinya, iya, niki tambah gembul. Ya, soalnya dia lagi stres mungkin soalnya. Oh, kok stres, nak kéngkén niki? Ya, stres karena sing ngentén ada ngigel. Oh, gitu. Aduh, tapi biasa. Ngomong-ngomong, niki sirahnya? Ih, tan inget sareng tiang. Sirahnya, asalnya kayak gitu. Hampir 15 tahun kita tidak bertemu, ya. Wih, pas makelo, udah 6 tahun kayaknya. 6 tahun ada, oh, kurangin, ben 9 tahun. Ya, ya. Wih, Sengeng. Ya. Gimana kabarnya? Kabar moné-monéan, gén. Kéngkén men kabar seniman jani. Oh. Monéan. Eh, tapi sekarang deh, ini tiang pertama kali, apa namanya, dadi liku, lawak nih niki pun open Sengeng, benar kan? Benar. Oh, uling tiang sing nawang apa, inget sing ngigel di Timpak pertama kali. Timpak nih, Jona? Tabanan. Oh, ingat, ingat. Sok kira camplung, telo kan ikut IKIP PGN. Ajak kan? Arja, benar. Wih, ketemu pertama kali ya. Berag, nu pidan berag, selem kan. Ini, mesti berag selem. Pidan. Lagi, lagi, pidan, lagi. Berag, selem, ngerengeng. Jadi kan bola. Engké, engké jadian jadi. Abu-abu metalik. Aduh. Tapi kan pengalaman. Pengalaman. Tapi yang juga dumun kan berag masih. Oh, waktu itu dia berag. Tapi waktu itu menurut tiang ya, sudah banyol banget. Wih. Karena kan tiang nggak tahu nih, memang apa, awam sekali dengan yang namanya lawak Bali, Arja dan lain sebagainya. Ya kan pergi nemejo saat itu. Nggak lah seakrab sesudah kita menari kan. Tahun berapa tuh, ingat ya? 2012. Oh. Di Timpak tuh pokoknya. Nah, itu mungkin juga baru awal-awal juga sama Open gitu. Baru awal-awal. Itu yang akan kita cari tahu sekarang. Boleh deh, Wi Sengeng, diceritakan bagaimana awalnya berkecimpung di dunia seni. Oh, awalnya ke seni, artinya nyemplung. Sebelum Sengeng, sebelum Sengeng dulu kan gini, sedih ceritanya. Ada jang ngeling, cara telenovela. Sing, sing. Ah, kéné awal-awal berkesenian tuh awal uling, uling bet runa apa nu di tengah basang. Iya, baru lahir katanya. Baru lahir udah nyeledet gitu ya. Kok patuh cara tiang? Oh, ya, ya, ya. Kan kayaknya SMP kayaknya. SMP. SMP, kelas 6 SD sampai SMP itulah. Niki kan di Singapadu ada bikin grup, apa namanya, barong cilik. Barong, suka barong tuh anak-anak semua. SD sama SMP, tiang juga ikut. Dulu, tau nggak, di barong itu kan ada aja bojog, bisa aja nih nebak-nebak bojog. Penambak itu. Iya, iya. Ikut yang dan pertama, jadi itu. Metapel, metapel. Terus kan setelah itu ngai cerita nih yang apa namanya, lengkap, misi penasar, misi mantri. Cara di barong-barong di turis-turis itu kan, misi céléng gitu. Tiang orena niki kan, orang kan nak niki kan bareng juga gitu, tapi udah di penasar, udah di ne majeneng jelema lah. Tiang sing demen gitu. Tiang merasa kena nggak pede, nggak pede. Hah? Ya langsung milih nih ke tukang nebak céléng tuh gitu. Kan mau payas lawak tuh kan. Nah, oh. Demennya memang pang lucu gitu. Tapi sebenarnya lemahnya kan pengal ya gitu lah. Nah, bagus lah. Oh, oh, tapi artinya memang uling cenik bo, ya, dot mapayas, tertarik, tertarik ya, ke dunia, artinya dot ngalih perhatian pang, ih, iya nu lucu gitu. Padahal belum tentu, tapi ada lagi nak lucu cenik kan gitu. Iya, iya. Itulah awalnya barong cilik Kumara Emas namanya. Untuk alit-alit niki di Singapadu. Tuh terus sampai niko sampai kénten. Beman pentas milah-milah lah. Undangan milah ke Mengwi ke ija lah. Sampai bo SMA, SMA kan setiap ada sesuunan mesolah, tiang bareng, orena bareng mondres. Kebetulan Bapak tiangnya juga penari bondres. Oh. Bapak kandung, nah, bapak lah yang mengenalkan tiang ke dunia bondres pertama kali sebenarnya. Oh, kénten. Bapak tiang sareng Pak Yan tiang memang saudara niki, keluarga niki semua. Pemain bondres. Pemain bondres. Kan dumun kan kalau niki ada yang tahu, dulu ada namanya bondres 3R dulu banget. 3R. 3R. Ini mungkin niki uning. Retug, Regep, Rapeg gitu. Nah, nika bapak tiang kan salah satu anak dari Pak Rapeg gitu. Ke 3R namanya. Dulu bondres Singapadu. R3. Ya, mungkin udah jadi R3. Oh. Mungkin keturunan dari sana yang dikenalkan ke dunia bondres sama bapak, tapi bapak kan bondres lokalan, lokalan di sini untuk ngayah-ngayah gitu. Tapi tiang teruslah ngayah-ngayah sama bapak, tapi waktu nika tiang, ya kalau waktu baru cilik tiang payasnya agak cara keras itulah, cara dadap gitu mudah. Terus waktu di bondres untuk ngayah-ngayah, tiang udah seneng sama Cedil. Nah, dari melihat kaset Cedil. Iya, iya. Idola. Idola. Idola banget. Inspirasinya. Inspirasi itu kalau tiang ngefans sareng Pak Cedil waktu itu. Apalagi ragane pepes ngayah di Singapadu tuh. Ya, kita kan meniru waktu kecil gitu, dulu waktu SMP itu, SMA lah. Supaya Cedil gitu. Artinya, nah mungkin, nah ada raga meniru, kan lawak Cedil itu apa pasti lucu nanti kan, karena lawaknya Cedil itu gitu. Tapi waktu nika kan ten uning api nan. Iya. Terus Cedil sampailah di Kokar, nika lah pertama ketemu sareng Open, partner tiang mangkin di SMKI. Tiang Seangkatan sama Opan? Seangkatan. Emang Opan lebih dari 1 tahun umurnya. Heeh, tapi seangkatan. Heeh. Di Beda jurusan ya sekolahnya. Beda sekolah bahkan. Beda tetangga sekolahnya. Dia SMSR. Open SMSR, tiang di SMKI. Tiang jurusan karawitan, Open seni rupa lukis kayaknya. Oh, Sengeng karawitan. Tiang karawitan. Berarti bukan tari. Bukan. Tiang sing bisa ngigel sebenarnya niki. Oh. Tiang cuma juari-juari mencelep kan ya gitu. Makanya tiang ten taen ngigel cara mau ngigel baris terus sing taen karena tiang sing pede. Karena kayak yang gua mau payas lawak kan pede dah sebenarnya. Gitu. Menutupi ke insecurean. Oh, gitu, insecure, insecure. Ya, ya, ya. Nah, ketemu sareng Opan di SMA. SMK. SMK. SMKI. Karena temen tiang dari Sayan banyak, di banyaknya Open. Dikenalkan lah dia. "Wih, di Ampara gua ada masih ngelawak nih, Open ada nih, cara lolak, kayak Open cara lolak numun." Ya, oh. Open cara lolak, tiang cara cedil gitu. Ya, ya. Pentas cara lolak cedil berarti nih gitu. Mbok man kedek nih bilang demen gitu lah. Ya iyalah, mbok man kedek gitu ngelawak kan mulai kali kedek. Artinya, arti konsep lawakan sing ngerti nah. Apakah ini menyinggung, apakah enggak, terus sing maju, ya, ceplos-ceplos ke malu, karena demen gitu. Terus sing memikirkan honor tuh sama sekali nggak mikir. Berarti ini udah dari SMK ya? SMK, tapi belum Sengengnya belum. Belum dengan nama Sengeng. Belum, karakternya belum. Tapi nama Sengeng itu kan nama kecil ya kan. Nama tiang emang Sengeng dari kecil, tapi tiang ten nawang nyén kadén ngadanang gitu. Kok bisa Sengeng, Sengeng? Ya, mungkin. Nama asli Wi sira? Kadek Rudi. Kadek Rudi Astawa. Heeh. Kadek Rudi Astawa. Astawa. Heeh. Astawa. Astawa ini. Astawa. Ya. Dipanggil uling cenik Sengeng. Sengeng. Berarti jani setelah tiang bareng di barong cilik nika Sengeng dadine, engke kadén masalahnya. Ini kan sing cocok ya tiang dan Sengeng awalnya. Tapi kan kelahiran? Kelahiran 89 ya. 89. Ini mungkin kudu tiang ya. 17 tahun kan, 89. Nih, nih. 45. Dan kayak udah 35. 33. 32. 32. 32, tahun depan dia 31. Eh, kok tahun depan 31? Dia gini, gini, dia gini, gini. Aduh. Baru lahir dia 80 umurnya. Makanya sih nganten-nganten. Iya. Jangan menyinggung itu. Sudah menikah, sudah menikah. Kan rabene keri kan, kan? Hebat kan itu. Iya, iya. Akhirnya dengan Open. Open. Tapi waktu itu udah namanya Open. Udah Open Sengeng. Udah Open Sengeng udah, tapi belum jadi karakter Sengeng seperti sekarang. Iya, iya. Ketemunya tuh tahun berapa Open Sengeng? SMK. SMA, SMA 2007, 2008 kayaknya, 2008. Udah kelas 2 tuh. Ketemu ja Open 2008. Setelah itu bolehlah ngayah beberapa kali, cuma ngayah manten. Ngayah di Sayan, di Ubud. Terus habis itu tiang tamat SMK, Tiang kuliah di ISI. Tiang kuliah di ISI, jurusan karawitan juga. Nika ulian mapaksa masih tiang sing dot masuk kemo sebenar. Ke ISI, maunya? Tiang waktu tamat SMA, sing dot kuliah nén. Dot tene sing nawang apa cocok ngalih jurusan. Tiang maan ngukir jumah, pura-pura anteng ngukir pang sing oré masuk. Padahal kan lebih asik ngukir, ngukir tundun timpal. Ya, tuh, itu karakter tiang. Ya. Ya, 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 ya. Terus, terus. Akhirnya masuk itu di ISI, karena tetangga kan banyak yang kuliah, apalagi di lingkungan seni. Orang itu orang tua kan, ibu, kuliah kan, bo, biar sampai semester kuda, yang penting bo tanding kuliah, sing engkén, gitu. Tamat kan? Tamat. Tiang kuliah, baru mendaftar, tes, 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 pengumuman, nama tiangnya, niki seken niki nama tiangnya, artinya beberapa di atas lah namanya, mungkin nilai tes masuknya tuh. Langsung dia dipanggil berapa orang, 25 orang kayaknya, dipanggil ke kantor, dapat beasiswa, luung sana kuliah maan gaji gitu. Maan gaji, maan beasiswa, terus semester depannya, kebetulan IP itu kan, IPK apa? Itu kan 3,2 gitu. Terus maan beasiswa, hampir sampai tamat. Dua ternyata. Kan bukan jadi dua, cuma ya gimana lah. Nah, tapi waktu itu, waktu di ISI, percaya ya, dua ya. Iya. Tapi waktu di, tapi ya, pura-pura belum gitu. Tapi waktu di ISI itu tetap udah monres. Ya, artinya nggak terlalu fokus kemo gitu loh. Artinya kalau ada sesuatu sekolah bareng aja. Artinya sing, memang tiang nggak ada pikiran untuk jadi bondres yang tanda kutip artinya untuk sebagai pekerjaan atau dibayar, kan nggak pernah kepikiran ya. Tiang cuma seneng nih pentas pang maan kedék kan gitu. Iya, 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 iya. Tiang juga dumun ten mikir kalau pelawak nika menjanjikan, ten memikirkan tiang dumun. Kénten waktu kuliah, akhirnya tamat. Nah, di kuliah nika masih pakai payas cedil. Pakai payas cedil kan? Payas cedil. Cedil, pakai cedil. Tapi waktu nika kan bapak tiangnya sareng tiang, sareng Pak Yan. Ménten lah ngayah calonarang ke Bangli gitu, sareng grupnya Pak Dot Kodi. Ini kan Pak Dot Kodi. Mungkin Pak Dot Kodi demen ningalin generasi muda kan. Sebenarnya bapak tiang sareng Pak Yan kan neorina, tapi ngajak panak sik pang ya kadang bisa gitu. Tiang bareng masih pakai payas cedil dumun. Terus akhirnya suatu ketika di Batuan apa di mana nika, tiang diminta sareng bapak pentas rika bersama cedil. Nah, cuma cedil rika tiang merasa gini, langsung tiang punya pikiran, mungkin wong raga pasti kal cedil kan orang gitu loh. Walaupun ragan nak mentor tiang emang guru tiang memang ragan. Akhirnya tiang di rumah upaya coba ubah-ubah, ketemulah ide pakai kumis nika. Banyak berubah dari cedil gitu. Pakai kumis, jadilah pentas sareng cedil. Setelah nika tiang bareng grup di cedil, artinya tiang bareng sanggar nika. Megamel, édéng patut-patut. Yang payas lawak kéné gitu. Bu ke cedil, mungkin ragan ingat apa enggak, patut cedil orang, "Yo luung, pang kéné benan pasti kau berubah. Tapi yang penting tetap pun kumis tu kan hilang-hilang gitu." Karena tu anggon ciri khas gitu. Karena nak tu kan kénten cari ciri khas yang susah. Iya, iya, iya. Yang penting konsisten terus, pang ati mat nak ningal jeneng raga tu kan. Masalah lucu banyol ajak tengah tu dorian itu, yang penting apal nak malu. Ke yang nika lah. Nika berarti awalnya merubah, awal merubah tata rias menjadi karakter seperti nika dan langsung karakter nika tiang namain Sengeng gitu. Pang ten tiang ubah adan bin. Karena kan pidan-pidan ngigal-ngigal tuh nyén menjeritnya di panggung ya. Yang di Singapadu nika lawak nika ten ngelah adan paling ci ci gitu. Oh, kan. Gitu. Iya, di Singapadu nika lawaknya pasti nak mau banjar-banjaran sistemnya, bukan pure lawak. Iya, iya. Berarti semenjak pentas jak Pak Tut Cedil jadinya kan gitu ya, baru ngerubah. Baru ngerubah riasan, terus nama juga ditetapkan, dikukuhkan menjadi Sengeng. Sengeng. Terus waktu kita ketemu itu masih kuliah kan? Masih kuliah. Masih kuliah kan waktu sama Open tuh. Ya, masih udah akhir nika. Open kan tamat SMA, dia maan ke Jerman kayaknya. Open, serius? Ada juga. Aduh, aduh, percaya apa sih, ada. Kéné, kéné bayan melawak ngomong. Mungkin serius nih. Jerman. Heeh, iya, Open iya. Man ke Jerman. Heeh, karena ia ngelah mbok nganten ke Jerman. Ya kondangan ke bapak ya kuda. Memang ya man di Jerman berapa bulan itu hilang dari Bali. Emang man ke Jerman. Beneran Open man ke Jerman. Heeh, tiang terus? Man ke Konoha gitu. Ih, kok sama ya? Tiang SMP udah ke Korea loh. Iya. Nggak percaya kan? Nggak. Pasti nggak percaya tiang orang SMP ke Korea. Ujang ke mau pedagang pipat. Ngigel dong. Oh, iya. 1 bulan di sana, di Seoul. Kan sing percaya. Sepalan kan sing percaya. Nggak, beneran. Nanti kan takon aja Open. Iya, iya, man ke Jerman. Akan saya tanya nanti. Lah yang dia tetap kalau Jerman. Kan udah bareng-bareng itu dah di KIP tuh. Heeh. Tiang ngajak bareng di yayasannya Lola, Open yang ngajak. Oh, berarti waktu nari sama IKIP tuh udah di yayasan juga ya? Udah ya. Udah baru-baru. Heeh. Engké udah baru-baru mulai bin atep jak Open. Oh. Heeh. Pidan kan cuma kayak mara nuasen gitu ya. Iya, iya. Chemistry-nya belum dapet. Setelah di yayasannya Lola, baru dapat chemistry-nya sareng Open gitu. Masih mental dumun, masih Tapi jujur loh, waktu tiang pertama kali ketemu Open Sengeng itu kan udah mereka udah kayaknya siap banget dengan pementasan, dengan lawakan, kando. Itu kan sumpah loh. Itu kan waktu di Timpak. Habis itu yang kedua di Art Center. Art Center. Aku punya loh rekamannya. Bolehkah aku upload? Eh, bagus, bagus. Udah nak kangen masih tuh. Boleh nggak aku upload? Boleh, minta izin nih. Boleh, boleh. Boleh, boleh. Ya, itu pertama kali tuh yang isi kerauhan, ya kan? Kerauhan. Ya, mungkin yang agak tan bani ngaba lawakan kerauhan tuh. Karena lebih sensitif orang-orang mungkin soalnya. Oh, berarti waktu akhirnya kan Mila masih ngigel dengan IKIP kan? Heeh, IKIP juga. Ya, sareng IKIP tiang sareng, sareng yayasan Lola sareng, acara pribadi juga gitu. Dika lah, artinya satu sisi terima kasih sareng Pak Lola juga tiang, karena secara tidak langsung Yayas nika mempromosikan tiang sareng Open ke keliling Bali lah waktu nika gitu. Ya, tiang juga sempat juga ikut sama yayasan seni. Dan kita juga pernah satu panggung, ingat, wih Seneng di Sumerta tuh, yang Sengeng Open yang natain tiang. Ingat, ingat. Kan tiang kasih nama Ee dan Aa dan Aa, Aa, Ee gitu. Ya, waktu itu, Sumerta, di Bangli juga, Pan. Ya, yang paling ekstrim tuh yang di Buleleng tuh, ingat nggak? Buleleng Kubutambahan. Waktu itu kayaknya Pak Lola ikut juga nari itu waktu itu. Oh, ingat, ingat, di jalan. Ya, yang gini kan, ingat kan? Ingat, ingat, di jalan. Itu juga. Weh, pokoknya tiang suwe juga sareng niki dulu, apa. Tugas kita berdua, itu ingat nggak? Waktu kita hujan-hujan. Iya, kita kan di Bos, buat syuting. Buat syuting, syuting. Ini ada pilen-pilen nggih, niki kan tadi percaya, kita niki nak wau ada penjelasan wénten nak ke Jerman, niki wau, beneran, wau nika. Tiang ke Konoha, tiang beneran, tiang ketemu sareng Naruto. Ya, artinya kan ketemu sareng Open lagi, itulah timbul chemistry, artinya, wah, tetap banyak Open gitu. Oh, sebenarnya Open tiang kuliah, Open tuh bo ngigel-ngigel ya kok, bo dengan keriasan Open cara jani. Ya lebih dulu dari tiang sebenarnya. Dia maan di Payangan di jelah gitu. Kayak ketemu sama tiang, "Nu ngigel-ngigel, Ngeng?" gitu. "Nu jak bareng gabung di yayasan kéné." Ajak tiang bareng. Akhirnya ambil melajah karena memang pikir waktu nika tuh memang dot seneng-seneng kan gitu lah, bukan masalah. Oh, kondén masih ada pikiran dot dadi Bukan, bukan. Penari bondres terkenal gitu. Bukan. Tiang nggak kepikiran, wah, raga benan kalau dadi artis terus ten kepikiran tiang nika. Cuma pang maan, apa namanya, pang maan makedéan, pang maan pengalaman keliling itu aja sebenarnya. Nah, akhirnya kan anggap udah sama Open lah nih kan gitu ya. Kan berarti bawa pengigel milehan. Udah. Full jadwal ya. Nah, waktu nika itu dah karena ajak yayasan, selain yayasan juga acara pribadi, karena udah mulai dikenal mungkin kan di lewat sosmed waktu nika. Memang tiang merasakan juga sosmed nika lebih mulai kayak Instagram followernya meningkat gitu kan, oh, mulai dikenal, mulai diterima. Makanya nika tiang mara kénten ngelah rasa tanggung jawab artinya. Oh, raga apa tawang nih, raga harus seken jadi nih. Oh. Sing dadi raga nih cuma hai hai gitu kan. Iya, iya. Mara tiang berusaha ada ngulik-ngulik cara nengé materi lawakan kéngkén gitu. Mara lah gitu. Karena pidan kan ngandelan improvisasi gitu-gitu kan. Tapi memang membantu sih, spontanitas itu kan sangat membantu untuk di lokasi yang berbeda nih, pang beda-beda gitu. Nah, berarti kan bisa dikatakan milah ba ngigel kan gitu, akhir sampai pidan sampai ajak Arja Ikip tuh bisa sing maan lawak open sengeng. Padahal itu udah, karena kita udah grup kan sebenarnya. Benar, iya, benar. Sampai mana open sengeng, aduh, dija ngalih sampai buung sing misi lawak tiang taén, oh, pengalaman. Lawak lais waktu itu. Iya. Lais, ya. Dulu sempat sama Bondres Narnir, tahu nggak Bondres Narnir? Sempet nih, Kak. Tiang baru-baru sareng open. Tuh? Baru-baru ajak open nih, Kak. Tiang baru-baru ajak open, nah, udah masuk ke misi sareng open, adalah beli Bonar kan? Tahu kan, Kak? Bonar, nah, kan ada kaki ya. Oh, Pekak Gaul nih, Pekak Gaul ya? Oh, iya, iya. Yang terkenal nih, Kak, iya, terkenal. Pidan terkenal ini, Kak. Oke. Iya. Oh, nah, akhirnya nika, kan nika kan katanya, apa, Bondres berias juga nika. Berias, dumun pertama ragané nganggon kumis kayak cara Harley. Weh, nyak lucu di. Weh, kenal nih katanya. Ya ubah ben kumis ini. Oh, terus rubah-rubah. Ya, Bonar sareng Gus Menir. Oh, berarti Narnir. Narnir itu ya. Oh, pernah collab? Pernah satu panggung, weh, jok. Merasa tersaingi nggak dengan, karena dia nggak pernah dengar Bondres Narnir itu? Kalau tersaingi dan karena kan karena dia sudah jelek. Karena dia sudah Apa nih kénten aja? Enggak, itu adalah proses belajar sih sebenarnya. Nah, sempat yang étan bimbang artinya, ya open bu mulai bakat chemistry ini ngajak ngigel masih, ini ngajak di apa nih nah, gitu loh. Oke. Jadi kan bingung kan? Iya, iya, ini iya open ajak lucu ya. Tengah nih. Aduh, sini aduh. Sana kalais ini lagi. Aduh, iya, iya. Aduh, oh. Tapi gitu kan ya. Gitu, seniman kan pasti berputar, ngén taén aja gitu loh. Itulah pengalaman sareng tiba-tiba beli Bonar sareng Gus Menirnya topéng lah dia, oh, topéng lah dia jani. Mungkin itulah iseng mungkin kan. Tapi Wi Sengeng nggak punya, apa namanya, nggak tertarik ke topéng? Nggak tertarik. Ngigel besing kan ya? Ngigel nggak bisa ngigel kan. Belum mungkin. Belum mungkin. Open masih ada kisi-kisi di raja-raja nopéng nih, pang idang apa, mau wali-wali gitu. Nah, yang nih apa gitu. Gitu sing tertarik. Tapi jangan ke Bondres ya, topéng Bondres ya, jangan. Iya, jangan ya. Jangan, itu lahan saya. Ya, dia mang lah kena mau tapel kan, tapi majalér makaman gitu, ngerompi gitu. Ngerompi. Ya. Ingat kan, tiang ada tiang sih nggak masalah mau berapa, yang penting yang ada job tuh likuné nak dadi kok. Dadi silih sing ngéngkén, sing ngajak. Terus, terus, syuting, syuting. Iya. Wi Sengeng, ada nggak pengalaman yang bisa dikatakan paling berkesan selama menjadi seorang pelawak? Berkesan. Kejadian-kejadian ya, suka duka lah. Suka duka, kalau duka sih banyak ya. Sukanya maksudnya banyak kan. Yang bersyukur sebenarnya bisa jadi pelawak itu kan. Artinya pengalamannya banyak. Kayak man pentas keliling Bali, bahkan sampai keluar kan. Sampai keluar juga. Iya, yang ke Palu, bahkan Palu sampai tiga kali, ke Palembang, ke Surabaya, atau Palu, Lombok. Artinya bisa mengenal daerah-daerah yang sing raga ngigel asalnya sing taén kemo deh bener, gitu kan. Pas banget. Bahkan sampai ke Songan Betén gitu, yang sing ngigel sing duga bahkan ke tengah situ, iya, ke Jembrana, ke pokoknya ke léké-léké gitu lah. Itu pengalaman luar biasa sih sebenarnya. Kita suka. Dukanya. Dukanya. Sing manono. Dan bukan sing manono ya. Lebih ke tengalnya itu loh. Tengalnya itu, oh, iya, berarti semua seperti itu ya. Ya. Kan pernah gini, kalau tengal itu kan relatif adanya banyak faktor nih, ya, banyak faktor. Mungkin ada yang orang, sing tadi raga meliang audién, meliang tempat gitu, tapi bukan alasan sih, tapi itu salah satu faktornya sebenarnya, gitu. Faktor itu. Yang pernah di Tabanan, di suatu daerah Tabanan, di GOR pentasnya. Di GOR. Oh, kan liu tuh. Pentasnya di GOR, terus panggung nika tan madaging lampu yang lighting yang memang proper nih gitu. Cuma, apa namanya? Kayak neon-neon cenik gitu. Iya. Kan remeng. Ya, ini GOR nika nak GOR bulu tangkis. Sing misi peredam. Gaung dia. Iya. Yang untuk nika man ngigel malunan kedua, kemo nih kedua, ada band main. Band bo. Kéné munyiné kaca. Ah, mungkin settingnya pelih gitu. Dia kan ngajak kru, kru dia kan nak paham lah dengan kénten sound. Ya kan. Kéné ya, Bo, sekidang. Dia pentas wah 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 wah, wah, penonton kéné. Iya, dia bingung. Ya, asal di gedung, di gedung lapangan Buyung kan seperti itu. Iya. Pokoknya seperti ya jelek lah. Iya, itu faktornya sebenarnya. Bukan karena kita yang tengah sebenarnya ya, janganlah gitu ya. Kita karena sih faktor lingkungan, ya, kita kan sudah biasa. Kita sih nggak tengah, cuma matah aja gitu. Aduh, apa sih bedanya matah aja? Di Bali Budaya Gianyar sempat juga di atas kan. Iya, iya. Emang berapa kali pentas juga berhasil, cuma taén kénten. Berhasil dan luung lah respon karena penontonnya ngoyong. Jadi taén acara paskibra apa apa tuh. Ya, ini hiburan lawak open sengeng gitu. Mara pesu kursi kan balik. Penontonnya ngajeng prasmanan gitu, nu nyemak. Pan, bukan kesalahan kita ya, itu. Kita pan ya, caranya kursi ini pang kedék jadi pan gitu. Artinya ya. Berarti Wi Sengeng itu sudah pernah mengalami masa di mana pentas di saat pandemi. Iya, iya. Kursi kan. Kursi kan. Heeh, berarti memang sudah dilatih dari dulu itu. Iya, tapi iya. Pesan kayak ya kan kayak senior-senior kayak Pak Cedil, Pak Petruk ngorahin kan da nyeh tengal gitu loh. Jadi dadi lawak, dadi bondres itu jangan takut tengal. Karena kan menyamo lucu ya, anu lucu ya tengal. Karena lawak nika sing ada tengah-tengah ya, yang sing ya banyol ya pasti tengal, sing ada iki ya penampil lebih sedang kan sing ada gitu. Pasti lucu atau tengal gitu. Makanya makin tengal tuh telah malu tengal. Buat telah kan lucu dah dia nih. Ya nya. Ya nya. Yang sing ya bin tengal gitu. Oh, gitu ya. Berarti memang semua pelawak tuh mengalami hal itu ya, ya. Tapi memang yang kalau emang sulitnya sih banyak. Kalau tiang lawak nika mungkin ngatur emosinya nika sulit bagi kalau tiang. Terpancing gitu ya. Mungkin ya kénten ada masalah pribadi modelnya. Penonton kan nggak harus tahu gitu. Iya, iya. Yang harus ceria di panggung. Profesional gitu ya. Cang kan nawang dumun maan galau gitu modelnya kan. Iya, iya kan nang galau. Ya kan, broken heart gitu kan. Bahkan di panggung harus lucu. Iya. Kena sebat harus lucu. Iya. Yang sing ada pipis mungkin sing Iya, makanya penonton tuh kan kadangnya raga lawak tuh ngidang yang gedé. No, no, no. Sulit, sulit, sulit. Mangkin wénten satu pertanyaan tiang mangkin niki yang sangat mungkin harus dijawab dan memang harus dengan tegas niki kan ngénten ya, karena pertanyaan yang terakhir. Siap. Jokowi. Bukan Jokowi, Oh, kan belum pertanyaan. Oh, karena siapa presiden Indonesia, Jokowi gitu. Dan jadi tiang mau nanya mangkin sampun madué calon gitu. Ah. Deh, kan tarik napas. Nika penting nika. Nika penting karena demi niki kan sira uning wénten penggemarnya Wi Sengeng niki. Ya, rata-rata kan cewek niki. Ah. Siapa sira uning gitu loh. Ah, itu. Ah? Sampun madué calon niki. Sudah. Astungkara sampun. Sudah. Astungkara, suksema. Doakan semoga dia tidak cepat sadar. Aduh, aduh, tiang doa. Iya. Semoga tidak cepat sadar. Tapi tiang harapkan cepat apa namanya, menuju jenjang yang lebih istimewa. Benar. Pang ada patuh ajak tua gitu loh. Benar. Tapi tiang nak menolak tua sebenarnya. Oh gitu ya, mesti harus gini ya. Iya. Tetap muda. Oke. Oke deh, Wi Sengeng, boleh deh pesan terakhir buat generasi mudanya. Termasuk Wi Sengeng kan juga generasi muda nih, tapi memberikan juga pesan untuk generasi-generasi. Sebenarnya yang pelaku seni. Apa ya? Kurang cocok asané ngomong. Karena tiang kan baru. Ané nih, ané kondén lekad ya, jangan. Iya. Mungkin ya. Buat yang belum lahir, tolong aji sama ibunya dipercepat dikit. Dan artinya kalau untuk fokus ke bondres ya, bondres. Yang juga sama-sama belajar, yuk bersama-sama kita belajar. Intinya gini kan, yang sekadi pengalaman tiang, mulai aja dulu. Ya. Mulai dulu, yang penting konsisten. Dalam artian konsisten di riasan, masalah lucunya belakangan itu. Iya, iya. Konsisten, udah konsisten, kalau udah konsisten, udah ditahu sama masyarakat, baru pasti bisa jadi. Dan jangan cepat puas. Iya. Karena perjalanan itu panjang, tiang mangkin nu joh nu melajah. Nu, kita perjalanannya masih panjang. Jadi apa namanya itu, konsisten itu pesannya tadi ya, konsisten. Dan buat yang masih ragu menjadi seorang seniman, nggak usah ragu, mulai aja dulu. Benar. Nanti masalah hasilnya belakangan. Yang penting kita ada apa namanya, niat dulu. Dan artinya niat tentunya kan dibarengi dengan kreativitas. Benar. Kreativitas. Memang awalnya meniru dulu, setelah meniru kita buat yang baru. Ya, gitu. Meniru dulu baru kita menemukan jati diri. Iya, benar. Duh, wih sengeng. Ya. Asik niki ngortané, kayak niki ajak kolab dan ajak open sengeng ya. Iya, oh, kayaknya lebih asik kayaknya ya. Nanti STI dah ajaknya. Duh. Raga ge, nah, terus dia ajak. Kita kan mengungkap yang dulu. Dulu. Berarti sekali lagi tiang minta izin boleh diupload ya? Boleh, boleh. Yes, yes, yes. Ocha mangkin Kucita Dewi ya? Iya. Kucita Dewi merias kan? Hah? Merias tuh kan? Iya. Kayak likunya merias bukan, iya, tapel kan? Iya. Iya, kan rias ya rias. Ya, rias timpalnya. Yang tapel itu kan kayu. Benar, benar, benar. Oke deh, karena saking lamanya tiang tidak ketemu, ya. Niki tiang ada oleh-oleh deh sedikit. Mumpung tiang mempromosikan juga niki produk dari STI Balinya, oh, Neo Nirmala Oil. Neo Nirmala Oil. Iya, ini hadiahnya buat Wi Sengeng. Jadi oil. Ini adalah apa namanya, minyak yang terbuat dari buah kelapa, buah manggis, bunga tunjung dan rempah-rempah alami. Oh. Bisa digunakan untuk semua jenis penyakit. Wih. Sira uning, Ibu, kan sakit tuh, sakit. Urut, tonyang awakné, ada batuk-batuk, maag, iya, asam urat, bisa diminum. Kalau rekeningnya kosong bisa dioleskan. Rekeningnya kosong, bisa dioleskan dulu rekeningnya. Ya. Nanti kan gimana rasanya rekeningnya itu kan akan apa namanya, open reseller, resellernya yang ini. Oh, benar. Oh. Otaknya cuan, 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 cuan. Benar. Iya, iya. Oke deh, yes, makasih. Ya, pokoknya sukses banget ini. Gus Menir. Iya, semua. Semua ngiring salah. Ya. Semoga tayangan obrolan hari ini tuh bisa memotivasi kalian ya guys ya, generasi muda. Jadi kita sebagai generasi muda nggak usah malu. Jadi jak berkarya, berkarya, berkarya aja terus. Masalah hasilnya kita tunggu belakangan dan itu pasti tergantung hokinya juga. Benar, nggih. Ya. Oke. Ya, tetap berjuang. Tetap berjuang. Apapun situasinya tetap berjuang. Ya. Baik guys, buat kalian semuanya ingat tonton video ini sampai akhir. Sekali lagi yang belum subscribe channelnya Gus Menir, tekan tombol subscribe, ya, tekan tombol lonceng, like, share, and comment. Ada YouTube? Ah, YouTube saya juga di-subscribe ya. Apa? Belum buat. Belum buat. Facebook? Facebook ada Udi Sengeng, Instagram juga Udi Sengeng. UDY Sengeng. Silahkan di-follow. Apa follow? Apa? Follow. Di-follow. Kalau kalian follow, nanti kalian saya blok. Follow lah dia buat yang mau beli baju atau apapun itu. Oh, ya, ya, karena dia di sini adalah pembuat baju. Iya, dia punya bisnis konveksi. Bisnis, oh. Bikin-bikin baju kaos, iya, t-shirt. Nanti bisa dicek di Instagram dia. Ya, dan saya akan ngobrolin masalah baju mungkin. Ya, siap ya, kita mau bikin baju, iya, 5.000 pieces ya. Iya, 5.000 pieces. Keren sekali. Luar biasa banget. Ya. Wi Sengeng. Ya. Terima kasih banyak acara geboh-gebohan hari ini. Ini mah sekan-sekan geboh nih. Pokoknya. Ya, semoga bermanfaat dan tentunya pasti ada manfaatnya pasti untuk gini, penggemar-penggemar kita gitu ya. Astungkara ada manfaatnya. Ya. Oke guys, sampai jumpa lagi di obrolan Rumah Kucita yang lainnya. Ya. Titiang Kucita Dewi sareng Sengeng ngelungsur mapamit, sineb titiang antuk Parama Santi. Om Santi, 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 Om. Salam hore dulu. Salam hore. Hore. Dadah.